Ei, bona nit a tots. Dimarts, Telemonegal, crítica de tele. Ja ho sabeu, Barcelona Televisió. Aquesta setmana ha sigut particularment dura des d'un punt de vista televisiu. Eh? El cas d'aquesta la... pobra dona que havia sortit fa set anys a la tele i que ha sigut finalment decapitada a Múrcia pel seu propi fill. Parlarem de com la tele ha tractat aquest tema, l'ha esgarrapat més que acariciat. I després una convidada d'excepció. És dinamita pura, ha sigut sis anys cap jefe reina dels informatius de televisió espanyola, periodu 1990-1996, i avui és polemista de primera categoria. Allà on va l'arma. Es diu Maria Antònia Iglesias. És tremenda. Fins ara Bixi catalan es preocupa per la teva salut i investiga sobre el metabolisme del colesterol. Vixí català, t’estima. Bona nit a tots. Dimarts, Tele Monegal, crítica de tele des de la tele. Sense pietat i sense passar-los en una. Avui ens venen una representació ben forta, ben ferma, de la ciutat de Barcelona. Avui, tots els barris pràcticament de Barcelona aquí representats. Fixeu-vos-hi. Nou barris, Les Corts, Gràcia, La Verneda, Vallvitge, Sagrada Família, Guinardó, Esquerra de l'Eixample, Clot, Ciutat Vella i Fort Pienc i Alerta també venen d'Hospitalet del Llobregat, que està aquí al costat. Bé, uh, comencem. A veure, aquesta setmana hi ha hagut un tema dramàtic, tremend. La teleprotagonista d'una mort anunciada. La persona aquesta, aquesta pobra senyora, aquesta pobra dona, degollada en un poble de Múrcia, Santonera que havia sortit fa set anys en el programa Gente, televisió espanyola, on hi ha, ja, d'alguna manera, ella temia el pitjor. A veure, de que, amb, amb què s'ha farcit tot això? Bé, ha sigut morta pel seu fill, perquè el seu fill té problemes mentals greus. És una persona amb una malaltia mental molt determinada. Com ho ha tocat, això, la tele? Home, a veure, els informatius, tots han anat a buscar aquelles declaracions d'aquesta senyora, avui morta, però fa set anys enrere, quan va anar al programa Gente a dir tinc la sospita, tinc un neguit. A veure, jo sóc cap d'informatius, Déu no ho vulgui, d'una cadena de televisió, i aquestes imatges també les hagués donat, també hagués anat a buscar. que esta señora... ...lo han hecho todas las cadenas... ...todos los informativos... andaban Que no para de hacerme la vida imposible. A Teresa Macanás... ...de 56 años... ...la ha matado su hijo... ...no le sirvió de nada aparecer en televisión... ...para suplicar que alguien hiciera algo. Yo sé que no está bien... ...pero yo no puedo soportar... ...que cuando se le cruzan los cables... ...vaya a mi casa, me destroce la casa... ...me maltrate, me pegue... Mi suerte cuando se ponen las cosas así, yo sé que es capaz de matar, aunque no se da cuenta en ese momento. No puedo más porque sé que va a pasar una desgracia muy, casa, muy, casa, muy grande. Y entonces una vez que, que uno está muerto, ¿qué pasa? Lo cogen, lo detienen, lo encierran a la cárcel y yo muerta y a la cárcel y, y ya no hay más soluciones. Es tremendo, eh? es tremendo. Eh, Ve ahora que esta persona. A veure, estem parlant de programes informatius. Eh, aquí es pot, d'alguna manera, filar prim. Es pot dir bé, és el... podria per algú excitar el morbo de dir aquesta persona que avui està decapitada, fa set anys l'estem veient quan estava viva. Però bé, és la realitat. Aquesta senyora va anar a un programa de televisió a parlar del seu problema. I aquí ve la reflexió de Telemonegal. Ha arribat un punt en què la tele és tan primordial a les nostres vides i hem de depositar tantes esperances i tantes desconfiances, també, que resulta que una senyora, quan té un problema, va a la tele. I els jutjats, i la policia, i les comissaries, on queden, per què són? És possible que hagi anat també a aquests llocs i no li hagin fet cas, no ho sé, ho desconec, però que una societat, quan té un problema greu, com és aquest, el d'aquesta senyora, que ja fa set anys ja barrontava alguna tragèdia, que se'n vagi a la tele a explicar-ho, és que aquí hi ha alguna cosa que no funciona. Perquè no és el paper, el de la tele, eh? el que aquesta senyora probablement buscava. Bé, això ha sigut els informatius. Anem ara als programes. Ah, això és una altra història. Aquest tema estrictament d'informatius ha sigut també agafat pels programes. I aquí és on hem de començar a tremolar. Per exemple, un programa tan espumós, tan frívol, aquest hereu del tomate, que es diu Las gafas de Angelino, que és una conya marinera, resulta que també agafa eh, com a tema el tema de la decapitada de Múrcia. I fixeu-vos-hi, Eh? a dintre d'aquest to festiu de l'entrada de les gafes d'Angelino, fins i tot ens fan el recorregut del fill quan anàvem el cap per sota el braç. Endavant. Noche de terror la que se vivió ayer en la localidad murciana de Santomera. Estamos viendo imágenes que acabamos de recibir. Son imágenes que les ofrecemos en exclusiva del momento en el que la Guardia Civil recogía la cabeza de Teresa Macanás envuelta en un trapo y una bolsa. Se iba con la cabeza en un, en un trapo, con la cabeza que era media cabeza porque la, le cortó por la boca, se le tiró a cortarle el cuello. Pero se, se ve que no atinó bien y la cortó de ahí, de por la boca para arriba, la, la, la media, media cara para arriba, la cabeza. La macabra ruta emprendida por el parricida de Santo Omera comienza en el lugar del crimen. El bar Mesón Mar de Galilea sale con el torso desnudo y la cabeza de su madre bajo el brazo, chorreando sangre y cubierta por un trapo. Se dirige al domicilio familiar, a menos de 100 metros. Después, por una calle lateral de la iglesia, se dirige a la plaza de Borreguero Artés. donde se encuentra la sede del ayuntamiento. Así termina el macabro recorrido de Ángelo Caratenuto, 400 metros con una cabeza decapitada por las calles de Santomera. És particularment culpós aquest exercici, un programa com les gafes d'Angelino, un jijijajà frívol de la, de la Beautiful People, eh? com ens deia abans, és a dir, de la, dels famosetes, que agafin aquest tema, que ens fagin la ruta. Semblava que estaven fent una ruta turística. Eh? la trajectòria del fill amb el cap de la seva mare sota el braç, i va per aquí, per la calla de al lado, i trement també eh, el posar l'escarxofa, el posar el micro, buscant el testimoni del veïnatge. Això és particularment terrorífic. Us ho hem dit sempre, perquè sempre hi ha algú que pica. Aquesta redactora que portava l'escarxofa potser s'ha estat tres quarts d'hora o dos hores buscant algú. Al final troba algú i troba aquest home i diu, no, diu, no, le cortó por aquí, le cortó por la boca, eh, porque no le llegó pa abajo, i ja ens comença a donar els macabres detalls. Mal exercici. Un programa com les gafes d'Angelino hauria d'estar prohibit per llei que entrés amb en un tema com aquest tan greu del succés aquest de la decapitada de Santomera. Continuem perquè no ha acabat aquí això. Una vegada eh, s'ha fet el sidral, s'ha explicat que el noi anava eh, amb la bossa, amb el cap de la mare. Clar, les cadenes han dit, bueno, aquí hay que hacer algo, sobretot Antena 3 i Telecinco. Eso hay que seguir porque aquí hay tema. Más madera, más llenya. Efectivament, anem ara ràpidament a Espejo Público, la deliciosa Susana Griso. Què fa? Envia a les redactores per a les Espanyes, porteu-me mares que tinguin fills o filles amb alguna malaltia cerebral que aquí li donarem ganxo i li donarem morbo. I efectivament, troben una mare i la filla, la malalta cerebral, i les porten totes dues al plató i fixeu-vos a l'entrevista. No me falta preguntarle a de... cuándo la matarás. Andaban. ¿Y cómo es la vida con un enfermo mental? ¿Cómo es la vida con Raquel? ¿Usted ha temido por su vida? Claro. Nosotros una crisis que tuvo hace un año nos teníamos que cerrar por la noche en la habitación. ¿Qué hacía? Pues desde estar todo el día insultándote, provocándote, eh, pegándote, eh, maltratándote. Hasta, pues si por ejemplo, si, es, que es, muy, es que esto es muy complicado, o sea, es muy difícil. ¿Qué siente cuando oye a su madre decir estas cosas? Pues siento un sentimiento de culpabilidad muy grande, pues porque en el momento de la crisis yo no soy consciente y me siento muy sucia por dentro, me siento con un vacío muy grande por, por dentro. Heu vist el rètol a sota de la noia, la malalta mental? L'esteu llegint? Enfermos mentales, les madres se pregunten qui serà la pròxima. És a dir, qui serà la pròxima que matarà aquesta noia, per exemple. Això és un exercici particularment pervers, eh? portar una mare amb la filla malalta mental i què? I tienes miedo a davant de la filla. I què? Sí, nos tenemos que encerrar por no. Això no és manera de tractar un tema d'aquesta índole i d'aquesta gravetat. I menys portar la malalta mental allà a fer una mena de catarsis i posar-li aquest rètol a sobre. No n'hi ha hagut prou amb això. Naturalment, els de Telecinco, quan van veure que Antena 3, la Susana Gris, ho feia això, també van enviar les seves esquadres. Peinat-me les Espanyes! van dir els d'està passant. A veure què me encontráis, una madre con un hijo o con una hija que esté bien grave, bien grave, y a ver si podemos ahí meter. I troben una mare. Troben una mare que està allà, pobreta, asseguda, en un banc d'una plaça, que el seu fill està empresonat, és malalt mental, però a més està empresonat, perquè sembla ser que tenia ja atacs violents. I bé, l'entrevista és també ¿De qué estilo? Cuando salga tu hijo, ¿qué andaban? La situación que vive esta madre es muy angustiosa. Teme por su vida. Su hijo padece esquizofrenia y está a punto de salir de la cárcel. Es agresivo. Es muy agresivo. Muy agresivo. ¿Tiene miedo Ana María? Mucha, mucha miedo. Cuando salga de prisión y me coja, me mata. estamos avisando. Estoy avisando, llevo tiempo, llevo ocho años avisando. Ah, aquesta redactora, que és la penya, eh? De aquesta en parlarem després. Uh, ¿Tiene miedo? Sí, tengo miedo de que está avisando. Com li va traient, eh? Com li fa dir el que ella vol que digui, el que la redactora, el que el programa vol que digui, no? El rètol també deixeu-lo anar, eh? Teme que su hijo la mate està asseguda allà. Bé, són maneres de tractar un tema eh, buscant això. Mares eh, fent veure que el país està plegat de mares, avui en dia està, bé, està, però bueno, farcit, farcit de mares que estan, estan esperant, estan tement que el seu fill les mati. Això no és periodisme, això no és informació, això no són reportatges, això és el guió d'una pel·lícula de terror. S'han equivocat, això no és televisió. Aquí estan fent el guió per una pel·lícula del de la Iglesia o d'algun d'aquests eh, que fan pel·lícules de terror. L'única diferència és que això és real. I la, i la pel·lícula de terror és ficció. Eh? I aquí és on s'enterbolina eh, el missatge. Per fortuna, hi ha persones sensates a dintre de la professió i aquesta vegada sempre carreguem, moltes vegades carreguem, amb televisió espanyola, perquè és la televisió pública la que viu dels pressupostos o bona part dels pressupostos de l'Estat, dels nostres impostos. Aquí ha fet una bona tasca la Pepa Bueno, que ara porta el programa dels dematins que abans portava la Ballester, que l'han jubilat o retirat. La Pepa Bueno també porta una mare que té un fill o una filla disminuïda mentalment. Però fixeu-vos-hi quina diferència. I sobretot escolteu el que diu aquesta mare, que és ben diferent del que diuen aquestes altres. Endavant. Querría conocer la experiencia de Cristina de la Mora, porque ella tiene un hijo con una enfermedad mental y nos contaba que su vida es prácticamente normal. Efectivamente, mi vida es prácticamente normal. Yo tengo un hijo que, que se medica, que, que bueno, pues es consciente totalmente de su enfermedad. Entonces, estos enfermos, estas personas con enfermedad mental, que no son todas, pero que sí hay un gran número de personas que llevan una vida casi normal, eh, son las que sufren todo este tipo de noticias y sí queremos hacer un llamamiento social eh, para que los medios de comunicación eh, no se preocupen solamente de, de esto, sino que, eh, que el enfermo mental es un enfermo que, que no en todos los casos está igual. És a dir, el que ens està dient aquesta mare d'una filla o d'un fill malalt mental és, si us plau, mitjans de comunicació, tingueu respecte. No creeu aquest morbo eh, del terror, que sembla que aquest país estigui plegat de mares que estan estantament això que dèiem abans, no? que arribi el fill o la filla i, els, i els, les goll. Feu el favor de ser sensats eh? i tracteu el tema com el que és, com una enfermetat, no com una altra cosa. I no tots els malalts mentals eh? estan a punt d'agafar un ganivet per tallar-li el coll a sa mare. Continuem, canviem de registre. Ah, una altra de les notícies de la setmana, capital, sensacional. La Carme Chacón, ministra de la guerra. Hombre, bé, ministra de defensa, per entendre'ns. Bé, això ha portat un sidral informatiu absolutament desorbitat. Eh? Hem assistit a programes de televisió on les forces ideològiques més reaccionàries del país han carregat contra la Chacón, li han dit que... Por... Vam veure l'altre dia la Nòria, no us ho posarem, perquè... perquè no li volem fer publicitat amb aquesta criatura que es diu Paloma Zorrilla, que es veu que vol, és una que no sabem d'on t'ha sortit. Paloma Zorrilla, exactament, es diu, eh? No invento. Eh... Uh, inclús li retreia que en el viatge a Afganistan se n'hagués emportat un o dos metges a l'avió. És clar, van haver de sortir el Sopena i va haver de sortir també la Pilar Rahola i van haver de dir-li, però escolta'm, noia, però tu saps què és viatjar a l'Afganistan amb una persona que està de set mesos? Que et penses que se anar de Pamplona a Logroño? És un viatge tremend, amb avió, que, que menys que se n'emporti un metge, no? Està de set... Bé, eh, li han dit de tot. Anem a un cas puntual d'aquesta controvèrsia que a la redacció de Telemonegal ha causat especial eh, sensació. Ja sabeu, Telemonegal és 100% quota femenina. Estic parlant dels matins punsí, matins punsí, Josep Cuní. L'altre dia va fer la pregunta, va manar a la seva col·laboradora, Lídia Heredia que fes una pregunta sobre la Chacón. I la Lídia Heredia ens adverteix aquesta pregunta a mi no m'agrada com està feta. I llavors intervé el Puní. I llavors hi ha un diàleg entre ells dos altament positiu perquè efectivament la pregunta, com diu la meva redacció, i jo ho subscribeixo, originalment estava molt mal plantejada. Endavant. La pregunta del dia. Ja els aviso que aquesta pregunta avui porta cua. Trobeu bé que hi hagi una dona al capdavant del Ministeri de Defensa? Pots un... fer una matització. Trobes bé que Carme Chacón sigui ministra de Defensa, per oh, exemple? No, no és, que, és que no és una matització, és una gran matització, Cuní. Si la no, fem, no. la fem. No, però és que oh, quan, sí, sí, sí. Estàs, quan estàs tu dient una dona, estàs dient a la dona que ja coneixem, Carme Chacón, ja està. No, no, no. No m'enganyis. No, no t'enganyo, no, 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 no t'enganyo no no, no en absolut. Això no és un matís, això és un canvi de pregunta. Que Molt si l'hem de fer, el fem, perquè, escolta, amb aquest no, programa, no, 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 aquest programa no, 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 es, es fan en directe. Endavant, endavant, endavant. No, no, clar. Endavant, a tu no t'agrada la pregunta? A mi no m'agrada gaire. Ja t'ho ja he dit a les 8 menys 2 segons. Ah, estimat Josep Cuní, diu la meva redacció, i jo també ho subscribeixo, que la raó la té la Lídia Heredia. Efectivament, què li sembla, era la pregunta, veieu bé una dona al capdavall de del Ministeri de Defensa. Però quina és aquesta pregunta, estimat Josep Cuní? És com si preguntessis, veieu bé que un home sigui doncs, conductor d'autobusos? Un home és el genèric, una dona és el genèric. Una altra cosa és que diguis, fulano de tal, Carme Chacón, la veieu bé com a ministra de Defensa? Llavors sí, és el mateix que podríem preguntar. El Trillo era un bon ministre de Defensa o el Bono? O el veieu bé és com si als Estats Units fessin la pregunta al Josep Cuní, que és tan aficionat a anar a la Columbia University, allà et suspendrien, Josep, si preguntes veuen bé que un negre sigui president dels Estats Units? Que no és una persona, un negre. La pregunta en tot cas seria, veu bé a Obama com president dels Estats Units? Aquesta sí, és una persona concreta. Bé, estem amb la Lídia Heredia. Eh, uh, el de la Chacón també, el cas de la Chacón també ha produït gags, alguns ben intencionats o no, però almenys divertits, però ens va sorprendre molt, també a tota la nostra redacció de, te de sorprès, el cas d'aquests xicots que van tant de moderns i tan progres, aquesta parella del Martín i l'altra, eh, uh, del ser lo que hicisteis la última setmana, no? Sé lo que hicisteis. Uh, aquests es van permetre, a través d'uns col·laboradors, fer un gag que dibuixen com és el Ministeri de Defensa des de que el mana una persona que és, fa, que és dona. Mireu com ells veuen el Ministeri de Defensa. Endavant. Me cago en todo lo que soy. Se... esto qué? ¿Qué mariconada es esta? A ver, explíqueme. Usted. Esto es un jardín zen. Esto se coge el rastrillo este y se hacen unos surcos y eh, pues entras como en trances. Anda mira, lecturas de este. Hola, soy la secretaria de Carmen. La ministra les atenderá en un momento. ¿Quieren un bombón de tofu? Hombre, tofu. Sí. ¿De, ¿de verdad es usted la secretaria? ¿Qué pasa? ¿Que para ser secretaria tengo que ir enseñando las piernas y el escote? Mire, si quiere ver usted Carmen, vaya a la charcutería. Y además, leen aquí el tofu que con la comida no se juega. Oh, oh, mire! Me está empezando a entrar un ataque de nervios. Dictamen de la redacció de Telemonegal, aquests són uns matxistes impresentables que s'han cregut de perquè una senyora sigui ministra, eh, resulta que el ministeri està ple de floretes i de tofu eh, i de música fent i tots allà i llegint Lectures o el Ola. No? Bé, diu la meva redacció eh, que això és particularment, sobretot, particularment greu, sobretot per aquests que van de progrés eh, i de moderns, com són els del cel o que hicisteis. -E Canviem de registre. Entrevista a Montilla. Ah, la tremenda Mònica Terribas. El va seure davant i el va entrevistar. Tema de l'aigua, en fi, tot. L'entrevista no va ser allò que diuen, eh, no passarà eh, als anals ni a la posteritat. Però sí que hi va haver tres moments, us en posarem un, però no hi va haver tres de repetits, ho van fer tres vegades al llarg de l'entrevista, a una casa ens vam quedar realment acollonits. Mentre parlaven el Montilla i la, i la Terribas i la Mònica, mentre la Mònica preguntava i el Montilla contestava, de sobte, per la banda esquerra de la pantalla van corporitzar una imatge com una mena de de gran hermano, immensa, que els mirava. Endavant. Cal tenir esperança en que plogui. Cal preveure el pitjor dels escenaris, per si no plou. Però també cal confiar en que plogui. Però si no plou, és igual. Els catalans tindran aigua també a la tardor. Ara parlarem de l'estabilitat del govern, però deixi'm, ja que eh, doncs, tanquem aquest episodi, però n'hi ha alguns molt puntuals eh, que també afecten a la ciutadania i que val la pena que vostè respongui. que no ho heu vist? Aquí el cap gros aquest, semblava el gran hermano. Fisca... Què era? Que els fiscalitzava? Fiscalitzava en el Montilla, en el Montilla i a la Terribes? Només a la Terribes? És conscient, la Mònica Terribes, era conscient en aquell moment que el realitzador li estava punxant aquest cap immens del zapatero, abraonant-se a sobre del plató. A veure, només us posaré un exemple. Jo no ho califico, em sembla una generalitat pintoresca, heterodoxa i meditable. Imagineu-vos, després del pacte del Majèstic, aquell que van firmar el Pujol quan era president de la Generalitat, i l'Aznar, eh? el famós pacte del Majèstic. Era aquella època que deien que l'Aznar parlava català a la intimitat. Imagineu-vos que després el criden a la primera entrevista que el van cridar a TV3, que se seguís a davant de la Mònica de Terribas o de l'entrevistador o entrevistadora de torn, i que a meitat de l'entrevista li posessin en el pujol, per un costat del plató, la cara engrandida de l'Aznar que n'és penetrant. Quan hagués durat aquest realitzador a TV3? A l'època del pujol? No s'havia fet mai, això. Ho deixo només... Eh? Pels analistes de la tele i també pels analistes polítics. El cap del Zapatero, què pintava aquí? I menys d'aquestes proporcions, que és que acollonia, eh, francament. Continuem. Eh... Uh... Tengo una pregunta para usted. Hombre, un programa d'èxit de televisió espanyola, i tant. Van fer uns quants, van fer el Zapatero, van fer el Rajoy, va anar molt bé. Després van fer un que els donaven menys temps, en el Duran, en el d'Izquierda Unida, també, en el Llamazares, en l'estimable Carot, els van posar tots juntets, 30 minutets cada un, però bé, i ara ja han dit nada, vamos a abrir el campo, que este ha sido un éxito. I és clar, diuen, què és lo más importante del país? devia dir algun savi d'allà de Televisió Espanyola. El futbol. Pues traigamos a Luis Aragonés. Esclar, una cosa és el futbol i l'altra és Luis Aragonés, que és l'entrenador. Dos hores amb el Luis Aragonés. Naturalment, l'audiència va caure en picat. Perrucs. Una cosa és veure un partit de futbol i una altra és veure dos hores un entrenador parlant. Això no hi ha qui ho aguanti i menys amb el tarannà d'aquest entrenador. Mireu, només us posaré una pregunta. Jo no vull faltar el respecte en el senyor Lluís Aragonès. No m'ha fet absolutament res ni en lo personal ni en lo mediàtic. Inclús crec que és una persona formada i amb estudis. Però amb aquesta pregunta queda com una mena de pòtol. A la manera com contesta. Si no, jutgeu. Endavant. <susurra> Me gustaría saber su opinión personal mmm, sobre los sueldos que cobran algunos jugadores de fútbol cuando somos tanto los mil euristas que estamos aquí en España. ¿Los? ¿Los sueldos tan abusivos? No, no, eso lo he mileuristas, Mil euristas. Mil euristas. Personas que ganamos menos de mil euros. Ah. Bien, eso es la oferta y la demanda. Dio mil euristas? que qué? ¿Eh? ¿Mande? malament quan un entrenador, quan una persona formada no sap què és un mileurista. Mal assunto, mal assunto. Bé, han pagat de totes maneres els de Televisió Espanyola aquesta humorada de donar dues hores en el Lluís Aragonès. Mireu, quan amb un polític com el Carot, o com el Durant Lleida, o com el Llamazares, aquest programa els hi dona 30 minuts, Televisió Pública d'Espanya, i a en l'entrenador li dona dues hores de futbol, és que alguna cosa no va bé. De totes maneres, repeteixo, ho han pagat. Eh? El programa va caure en picat. Aquí li han fotut un gol a en Lorenzo Milà. No sé qui, però algú li ha fotut un gol. Continuem. Anem a la persecució. Ah. Paqui Penya. Hombre. Paqui Penya és una criatura, és aquella que abans l'havíem vist entrevistar amb aquella senyora que estava esperant que el fill sortís de la presó, el malalt mental, i estava una mica Paqui Pell és aquella que us van posar temps enrere, que anava a cobrir un succés i acabava la, la policia de cordonar la zona i ella anava tocant la paret, la taula, i li anaven dient, no toques, Paqui, que tenen que venir a, a tomar les huelles dactilares, no se burra, I ella anava tocant aquí la paret, aquí la porta, i anava tocant tot, va deixar les, les emprentes dactilars, les va deixar totes, eren seves totes eren seves, allà no es va poder pescar ningú perquè tot era la Paqui penya. Bé, aquesta l'altre dia va dir, veu a buscar a Julián Muñoz, entrevista sobre la marxa, nou gènere periodístic, sensacional. No s'havia vist mai, amb 15 anys que porto analitzant la televisió, jo no havia vist mai una entrevista de vehicle a vehicle en plena nit i sense aturar-se és, és una cosa sensacional. Veureu quina entrevista. Resulta que el Julián Muñoz ha estat 24, 48 hores, 3 dies, no sé quan, ha estat, pues, que l'han deixat anar a casa, a casa de la Pantoja, i ha de tornar a la presó. I l'estava esperant la Paqui Penya amb un tot terreny i ara lo vamos a seguir, le vamos a entrevistar sobre la marxa. I efectivament la Paqui Penya seguint el cotxe del Julián Muñoz. Endavant. Cuando son las seis y media de la mañana vemos com como Julián Muñoz Sale de mi gitana para dirigirse de nuevo a prisión. Casi 60 kilómetros se le separan de la cárcel de alarín Pues vemos cómo Julián Muñoz abandona Marbella. Va en el 4x4, el coche de Isabel Pantoja. Pues estamos ya a tan solo 40 kilómetros de la cárcel de Laurín de la Torre. Vemos a Julián Muñoz cómo va en este coche. Vamos a pasar justamente ahora el peaje. Hola. ¿Sabía que iba Julián Muñoz en ese coche? ¿Sí? No, la verdad que no. Julián. Baja la ventanilla, bájala un poquito. Julián, ¿cuándo tendrás el próximo permiso? ¿Qué tal con Isabel Pantoja? Pues ya amanecido es el contraste del día y de la noche, el contraste también de los sentimientos de Julián Muñoz, que ha pasado de alegría de estos tres días a la tristeza de verse de nuevo entre rejas. baja la ventanilla, li anava dient, Julián, baja la ventanilla, de cotxe a cotxe. Oh, Julián, tu diràs, ni l'hem vist, estava per allà dintre, no sé si estava dormint, o no sabem ni si hi era. sembla ser que al principi s'ha vist una mica que sí que era ell, no? Però bé, són aquest tipus d'entrevistes de la Paqui Penya, no? Que no, no, no hi ha entrevista, no hi ha res, només hi ha un vehicle que el van seguint, i prou, aquí no passa absolutament res, i al final fa una mica, això sí, eh, una mica de literatura, com diu, ah, Y ahora volverá el momento del llanto tras las rejas. Bueno, en fin, literatura, no periodisme. Continuem. Eh, hombre, la cara oculta de la feria d'abril. Hombre, això és un reportatge sensacional que va fer la Conxa García Campoy, les mañanas progres de 4, cadena progre, periodista la més progre de totes les periodistes que se hacen y se deshacen, eh?, eh?, i de sobte diu, vamos a hacer un reportaje sobre la Feria d'Abril, pero vamos a hacerlo diferente. I, bueno, ens fan un reportatge que diuen, bueno, la Feria d'Abril és una cosa, però eh, aquí hi amarro. Segur que hi ha alguna altra cosa. I endavant. Sevilla, Feria d'Abril. Les charlas i els ballos s'allarguen fins a la madrugada. Molts viuen aquests dies de sol a sol i per això adapten la festa a la seva manera. És... Es... la Otra cara de la feria. Ya son las 3 de la madrugada y las fuerzas de los feriantes empiezan a flojear. Es cuando la cocaína releva al rebujito en la manzanilla. las casetas, la afluencia de gente es tal que las largas colas que se forman en los servicios hacen incómodo consumir cocaína en su interior. Por ello van a este conocido callejón. En el señorial Barrio de los Remedios, es llamado por los que allí se acercan como el Callejón de la Muerte. Tras unos coches, vemos a unos pintándose, como dicen ellos, unas rayas de cocaína en una cartera. Hombres y mujeres, uno tras otro, esnufan su ración. Puristas de la feria con traje y corbata se mezclan con chavales que queman su juventud. En un momento dado, unas chicas vestidas de gitana pasan por delante. Van a lo mismo. Es la otra cara de la feria de abril. Para nosotros, la noche ha terminado, pero para ellos, seguro que será infinita. Señora Concha García Campoy. con todos los respetos, amb tots els respectes, això és demagògia pura. Esto es demagogia pura, senyora García Campoy. Això passa a la fèria de Sevilla, passa cada divendres i dissabtes als barris de la Juerga de Barcelona, de Sevilla, de Múrcia, de Madrid, i a tot arreu, i a tot arreu. Què és es esto de la cara de la fèria? La altra cara de la fèria d'aquí, de o del fin de setmana del botellón, de... Però quin, quin, quina història és aquesta? Què, què, què volien fer? Volien ser originals? Bé, i el més terrible, quan s'ha vist aquella fill, fila de persones que estaven a punt d'entrar al bat, era el lavabo que se sent la veu que diu «Ai, cola, ai, cola, i dentro de los lavabos cuesta, cuesta mucho de tomarse una raya de cocaína por la cola». Clar, tu estàs allà fent cua, esperant fer el pipí, i et ve un animal d'aquests i t'enfoca i després et foten aquest tof de ai cola per ir a fer una ratlla de coca en el lavabo i tu estàs a casa i et queda la cara pues, a quadros, dius, mira, aquest sóc jo, i diuen que estic fent cua per fotre'm una ratlla de coca. Concha García Campoy, una mica d'equilibri. Eh? Això passa cada cap de setmana, i entre setmana també. No fa falta anar a la fèria d'abril. Continuem. Hombre, aquesta setmana també ha sigut genial, tremenda, tremabunda, espectacular, per l'única criatura que avui està aguantant Operació Triunfo. Ja sabeu qui és. Risto Mejide, el tremendo Risto. Avui és tal el morbo que concita. Ens ha encanellat a tots de tal manera la seva manera de fer, que és un paper, ja ho sabem que és un paper el que interpreta, però ens han canallat tant que la gent ja només posa Operació Triunfo per veure com les adziva, eh? com carrega el Risto. L'han tret inclús a la premsa britànica, amb foto i comentari. Crec que era el diari El Times. Una cosa sensacional. La seva fama ha traspassat barreres. Tot el sidral ha vingut per aquest moment, aquest instant que us posarem ara és després que una de les concursants que es diu Pati eh, abandonés, digués que marxava perquè se li acabava de morir la padrina. Padrina en diem a la província de Lleida, a la resta de Catalunya l'àvia. Eh? Se li acabava de morir l'àvia i va dir jo no puc continuar perquè la meva àvia per mi era una cosa molt important i vull marxar, no vull seguir concursant. Fixeuse després al que dio al risto, esculteullo, mireullo, al respecto. Andaban. Quería preguntaros si alguien más quiere abandonar la academia. Quería preguntaroslo por si alguien tiene que hacer una gestión, ha dejado el coche mal aparcado, se le ha muerto un canario, un perro, un abuelo o lo que sea. Lo digo porque ahí fuera hay mucha gente currante cada día, que se le mueren seres queridos y no abandonan su trabajo. Ah, <coughs> els modus, eh? Les maneres de dir-ho, eh? Ha aixecat ampolles, aquí i a fora d'aquí. Això de comparar la mort d'un àvia amb dir la mort d'un gos, la mort del canari o tenir el vehicle mal aparcat, aquí, Risto, se te anat la mà, eh? I t'has guanyat la repulsa pràcticament mundial. Eh? És cert, el Risto està passant uns moments difícils. Eh? Això li està portant cartes eh, realment complicades i notes que li estan arribant realment colpidores. Però qui s'ha passat? Eh? Comparar la mort de l'àvia d'aquesta noia de la Pati, que si se ha mort un canari o a se li ha mort el perro, les maneres. Bé, però això és el que està fent pujar l'audiència d'Operació Triunfo, eh? Allà hi ha, ara ja ningú mira Operació en Triunfo per veure com canta fulano o canta sultano. No. Només mirem l'Operació en Triunfo per veure què diu el Risto. Ha arribat a tal punt que ja ha estat és personatge de Polònia. L'altre dia el Carles Latre va fer de Risto i el va fer amb tant, amb tant d'èxit que el Rajoy, que també formava part de la broma, és a dir, el Queco Novell Rajoy, Eh? busquen una persona que sigui portaveu del Partit Popular i agafen el risto perquè el seleccioni. I qui acaba sent el portaveu del Partit Popular? Endavant. Mira, guapa, voy a contar hasta tres. Y cuando me gire, quiero verte en Valladolid. Una, dos y tres. A ver ahora dónde encontramos un portavoz con autoridad, que diga las cosas claras, que sepa enfrentarse a la prensa. ¿Eh? Dime, ¿dónde? ¿Dónde? Y ahora ya sé por qué le llaman Bambi. Porque cuando le veo, me echo a llorar. Y su discurso, señor Zapatero, es como una erección matutina. Al principio promete mucho, pero al final siempre se viene abajo. Ja us ho deia, èxit absolut del Risto Mejide, eh? inclús el seu clon, eh? el Carlos Latre, fent veure que està a la Càmera de Diputats i parlant amb el Zapatero i demés. Escolteu, parlant de personatges, no? Aquests dies és Sant Jordi, ja ho sabeu, per nosaltres és una festa molt especial. Aquests dies està per aquí, eh? està per Catalunya. Aquesta ment privilegiada uruguaià, que alguna vegada us n'he parlat, que vaig conèixer fa molts anys, vaig tenir la sort de conèixer-lo i d'aprendre d'ell, i continuo aprenent. L'altre dia la Mònica Terribas va tenir la sensibilitat de portar-lo al seu programa. Bon punt per la Mònica. Estic parlant d'Eduardo Galeano. Ja sabeu aquest home que passarà la història, entre d'altres llibres, per aquell capdalt llibre de capçalera que se'n diu Les venes abiertes d'Amèrica Latina és un home amb una estructura mental, un amoblament cerebral sensacional, és un home que és un constructor de frases profundes, no de frases artificioses, una vegada recordo que es van ficar amb ell perquè comença a estar calp, és a dir, no té cabells, i uns es ficaven amb ell per això, els va mirar i els hi va dir si los pelos fueran importantes, estarían dentro de la cabeza, no fuera. Alerta, nos captuntería el Eduardo Galeano. No me es eh, unas gotas del seu taraná y de la seva manera sabia y lúcida de ver las cosas andaban. ¿Quién manda en las Naciones Unidas? El Consejo, el Consejo de, Seguridad. de Seguridad. Y dentro del Consejo de Seguridad, ¿quién manda? Estados los cinco países, que... los cinco países que tienen derecho de veto. Los demás somos simbólicos, estamos ahí para decorar. Pero los que deciden son esos cinco países, que son los que velan por la paz mundial, pero son además los cinco principales fabricantes de armas. ¿Cómo puede ser que los cinco países que hacen el negocio de la guerra tengan a su cargo la paz del mundo? Ahora estamos preocupados por dar de comer a los autos. No por dar de comer a la gente, este es un mundo de hambrientos. Cada minuto, cada minuto mueren diez niños. por hambre o por enfermedad curable en el mundo. 10 niños por minuto. ¿Por qué no preocupamos de dar de comer a los autos? Pero ¿cómo puede ser? Es una barbaridad. Quina raó, quina raó més immensa que té l'Eduardo Galeano. Es moren 10 nens per minut al món per gana o per enfermetat curable i el barril de petroli va pujant, el petroli per anar alimentant els nostres vehicles le damos de comer a los autos, no a los niños. Bé, amics meus, d'aquí un moment. Us ho deia, una persona que s'ha instituït, havia sigut durant sis anys jefe màxima d'informatius a Televisió Espanyola. És dinamita pura. Avui el debat en el que va, debat que hi ha sidral. És guerrera com poques. És Maria Antònia Iglesias, aquesta. La verdad jurídica, en este caso, va a responder a la verdad real. Lo que pasa es que los malos perdedores siempre buscarán que falta algo, que no están todos los que son, que no son todos los que están. En fin, yo creo que hay gente, me temo incluso que algunos periódicos Incluso el mundo, si me permites que lo diga, ya tienen previsto lo que van a decir si la sentencia no les satisface. La gente lo que quiere saber es primero que en esta justicia, en este país hay una justicia creíble, y vosotros necesitáis confirmar que fue ETA porque así se es culpa el señor Aznar. Bueno, ¿Eh? eso está clarísimo. Perdonadme tenia cel·lulitis. Em veia grassa. Abans no em sentia gens satisfeta amb el meu cos. Però ara, de manera fàcil i natural, perdo pes i volum mentre dormo. Els extractes naturals del producte cremen l'excés de calories i m'ajuden a regular el meu cos. Cada nit, després de sopar, amb un gest tan senzill com aquest. Ara em veig molt bé i, francament, sense cap esforç. Truqui al telèfon que apareix a pantalla i demani informació sense cap compromís. Restaurant Casa Freixo, cuina de mercat i gallega en un ambient acollidor. Des de 1985, productes frescos portats de Galícia. Cigales, percebes, ostres, llamàntol, popets de la platja, gambes, enxoves i una àmplia carta de vins i caves. Productes selectes. Obert de dilluns a dissabte. Casa Freixo, al carrer Bruc 36 de Barcelona. Sants, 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 sants. Si amb totes les botigues del carrer de Sants aixequéssim un sol edifici, aquest seria tan gran que no hi cabria ni a la plaça de Catalunya. Boutique Mina. Moda exclusiva. Especialistes en vestits a mida i talles grans. Al carrer de Sants, número 137. Carrer de Sants. Sens dubte, el carrer comercial més llarg d'Europa. Sabemos lo importante que es un buen colchón para descansar. Comercial del Descanso nos ofrece el Green Nature y el Visco Descanso, colchones que se adaptan perfectamente a nuestro cuerpo. Renueve su viejo colchón con descuentos de hasta el 40%. Pague poco a poco a partir de 21 euros al mes y si lo desea no empiece a pagar hasta dentro de 4 meses. Con el plan ahorro... 150 euros por su viejo colchón. Esta primavera le obsequiamos con un conjunto de mesa de la marca Benetton. Además, por su compra elija entre un somier articulado u otro colchón idéntico de regalo. Llame ahora a Comercial del Descanso y empiece a descansar. Y si llama ahora, llévese uno de estos regalos. Comercial del Descanso 902 10 10 23. <laughs> Estàs segura que es tracta del mateix tipus de nòrdic? El, el futbol és un esport que estimula la... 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 El... Mire, escala 1 sí. Jo crec que ja n'hi ha prou, no? veuràs. Això va a gustos. Què passa? Que se li ha quedat apegat el dit al timbre o què? Doncs sí. Escolta, el futbol és així i ja està. Si no hi ha pilot, a mi no... Claro. O sigui, a mi la Fórmula 1 no... L'any passat no interessava parlar de lo que no interessava parlar. I ara sí, però, Aquest Madrid jo crec que és, és millor que el de l'any passat. Això, sí, però sí. Ja sí? això ho tinc clar. Quina és la millor companyia per veure un partit? Si sí, és de mi, la FEC sap que no se'n vagi la llum. Perquè el que el voleu és el bé del Barça. I el pito que sempre esmorza amb un perico. Ah, sí? <laughs> és veritat. <laughs> segueix amb el periòdic els millors concerts de cara gent. Aquest cap de setmana, dos CDs per només 5 euros amb 95. Camines molt? Et fan mal els peus? Portes plantilles? Si vols anar còmode, sense renunciar a la moda, Passos és el que estaves buscant. Passos són sabates còmodes i lleugeres fabricades a mà i dissenyades per experts podòlegs. Passos, experts en sabates. Digue'm que ets de Rígal. Rígal Auto, la millor cobertura per al teu cotxe. I també Rígal Moto i Rígal Llar. 902 30 30 74. Uau! shopping 2.0 a Gran Bitxí catalan es preocupa per la teva salut i investiga sobre el metabolisme del colesterol. Bitxí català: T’estima. hi entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Avui amb nosaltres la tremenda Maria Antonia Iglesias. Buenas noches. Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies per ser aquí. Em va seguint en català? Em va entenent? Un poquito, sí, pero yo en castellano. Sí, no, vostè... Tengo ese sentido español del ridículo tan metido dentro. No, no es preocupi, vostè parli la llengua que, que vulgui. Eh? Aquí les entenem. Eh? Li deia moltes gràcies per ser aquí, perquè per haver vingut amb aquest programa us he presentat a la Maria Antonia Iglesias, cap d'informatius de Televisió Espanyola, període 1990-1996. Eh? La dona de ferro li deien, de Televisió Espanyola. Eh? És una senyora petiteta, eh? d'aspecte petit, però d'una energia brutal. Eh? I avui és una tertuliana temible. Temible, Maria Antònia. És usted consciente? Hombre, creo que el Partido Popular no es que me teman, pero sí... Algo les, alguna inquietud sí que les produzco, sí. Soy consciente y además estoy encantada de haberme conocido. En ese sentido. Uh, me, me, em, em diu, els del Partit Popular, um, ¿estamos en una trinchera, Maria Antonia? Sin duda. Creo que, bueno, en Cataluña quizá esto a lo mejor resulta más difícil de comprender, porque aquí hay gente sensata, que tiene una visión de la sociedad ponderada, madura. Yo siempre he dicho hace muchos años, cuando estábamos tan lejos de Europa, que Cataluña era Europa. Y Madrid es Madrid. Madrid es el foro y ahí se hace un periodismo de trinchera. Cada uno se posiciona sobre todo en la última legislatura, cada uno se posiciona en una en una posición relativamente eh, muy clara, muy concreta y ha habido un momento, sobre todo en los últimos meses, según como se cerraba ya la campaña electoral, esa guerra muerte entre el PP y el Partido Socialista que yo tenía la sensación yo lo asumo ¿eh? pero yo tenía la sensación de que los periodistas estábamos de alguna manera suplantando el papel de los políticos eh, incluso diciendo cosas que los políticos no llegaban a decir porque no era políticamente correcto. y yo hace mucho tiempo que me liberé de ese sentimiento de lo políticamente correcto. incluso yo eh, pasé por una experiencia curiosa que es que yo sabía que había compañeros míos próximos a mi forma de pensar gente de izquierdas que me sorprendía lo cuidadosos que eran es la especie de autocensura que practicaban. Claro, como yo no lo hacía, quedaba como la mala de la película. Al principio me desconcertó un, poquís, un poco, pero luego dije, bueno, pues mira, sí, cada claro, uno que, que, que tenga su imagen, yo la tengo muy asumida. Y creo que al final, aunque sea una inmodestia, a pesar de que yo adopto una posición muy radical, muy de confrontación, muy de decir las cosas como yo creo, yo tengo la percepción de que incluso en el Partido Popular la gente me respeta. Y yo tengo muchos amigos en el Partido Popular. ¿Qué es lo peor que le han dicho o que se ha oído usted en una tertulia? ¿Recuerda alguna frase descalificativa o descalificadora hacia usted en particular? La verdad que no. Algo sí que me ha agredido mucho, no. Lo que sí me agrede y me descoloca, y hay veces que son situaciones en las que yo me tengo que blindar mucho, es el cinismo. Cuando alguien, para defender una posición, primero parte de una mentira, de un hecho incierto, y luego además adopta esa displicencia del cinismo del que no cree en nada y se sintúa por encima del bien y del mal, y no se moja. O si se moja lo hace porque hace un cálculo, eso cínico, de lo que debe decir para preservar su situación. Ese doble juego, esa doble moral a mí me pone muy, muy de los nervios, ¿no? porque además yo tengo la, la costumbre de que cuando se produce una oración política, situarla en un contexto, explicar quién es la persona, por qué dice esto, por ejemplo, en un tema que a mí me parece verdaderamente escandaloso. La encendida defensa que hacían los periodistas próximos al Partido Popular de la Iglesia Católica, siendo que muchos de ellos ni son católicos ni nada que se le parezca, pero con tal de agredir a Zapatero, decían unas cosas verdaderamente surrealistas. A ¿no? mí, ese ejercicio de cinismo, de defender cosas que les da igual, que para mucha gente que es creyente es muy importante, yo soy creyente, y simplemente por, por llevarla contra, hacen unas profesiones de fe, y de defensa de Rocco, Cañizares y compañeros mártires, como yo digo, verdaderamente tremendas. ¿no? A mí eso me parece realmente, pues eso, muy, muy cínico. ¿no? Y luego también cuando hay gente que tiene miedo a llamarle las cosas por su nombre. Ahora, por ejemplo, en Madrid hay este debate de Esperanza Aguirre, Rajoy, y, y bueno, pues la expresión yo soy liberal, que es la que acuñó a esta señora, es el maquillaje perfecto, la pomada para el cáncer, para intentar disimular y pasar por lo que no es. Es una persona um, situada en la extrema derecha, con unos apoyos mediáticos de la extrema derecha que ahora, por ganarle esa batalla a Rajoy, quiere, digamos, vaquillarse con la, el, el camuflaje del, la de lo de liberal. liberal. Eso es muy difícil de decir. Sí. Frase de María Antonia Iglesias. Yo nunca he ocultado mi ideología ni el sentido de mi voto. Claro, por supuesto. Bien. Eso, eso. De eso En un periodista, a la JIT prop, a agitación y propaganda, va un hilo, María Antonia, va un hilo. Y yo le pregunto a usted, cuando usted era gran jefa, dama de hierro en los informativos de televisión española, a usted la acusaron muchas veces de sectaria. Sin duda. Pero yo creo que eso me iba en el sueldo, yo lo sabía y cuando la gente cuando es un cargo como ese dice, "No, es que se pasa fatal, es que las tensiones evidentemente que se pasa fatal y que hay muchas tensiones." Pero cuando uno sabe a lo que va y es mayor, pero que eso también le vale el sueldo y yo tengo que decir que yo disfruté muchísimo mandando, yo soy muy mandona. ¿eh? <laughs> Tenía un amigo pobrecito ya se murió, que fue el primero que me que me dijo, "Tú es que eres una mandona." Yo primero me ofendí muchísimo, a la "Mandona yo." Estuve 15 días con un cabreo, perdón, hasta que al final me dije, "Pues es verdad que soy una mandona." A mí, es triste esto de mandar me gusta, me va, creo que lo hago bien. Y yo en Televisión Española mandé muchísimo. Ah, te voy a contar una anécdota. Donde yo más me realicé como mandona en Televisión Española no fue ni defendiendo a Felipe, ni haciendo la propaganda del PSOE como me acusaban. Usted ha hecho a... grandes declaraciones de amor a Felipe. Pues sin duda, ¿eh? por supuesto. Dice y a Fraga. A los ah, dos también, a Flaga también sí. estas no las conocía? Por supuesto. Qué extremos. Sí, sí, pero yo creo que a estas alturas de la vida, yo llevo diciendo mucho tiempo, hay que distinguir las ideas, las posiciones por muy encontradas que sean con uno mismo, con personas honestas y que además han tenido un sentido del Estado. Y yo creo que eso además Felipe se lo reconoció hace muchos años en un debate del Estado de la Nación. Ustedes t tienen el Estado en la cabeza. Y Fraga es una persona de Estado. Una persona que además formó parte de la dictadura de Franco, pudo haberse enriquecido. De, de Era nada menos que ministro de Información y Turismo. Sí. Podía haberse de, hecho de oro. ¿eh? Y, sin embargo, es una persona que ha vivido siempre muy modestamente. Y a mí eso me parece pues, una cosa de respeto. ¿no? Pero volviendo al tema, del, del, tema de informativos. Yo mandé mucho. Mandé con energía, pero sobre todo hice una cosa que todavía no me ha perdonado la gente de la derecha y concretamente los grupos afines al mundo, Pedro J, toda esta gente. Hubo un momento que para acreditarse como periodista independiente, yo no creo en la independencia, creo en la honradez. todos somos, llevamos nuestra, nuestra subjetividad dentro de los trabajos, a cualquier parte de la vida. Hubo un momento que la manera de legitimarse en Madrid, yo digo que es un sitio muy complicado esto de Madrid, ¿no? de periodista independiente, no contaminado por el socialismo corrupto, era de todas las mañanas para desayunar Felipe González había comido un niño crudo. ¿eh? Y en televisión española también la gente se afligía y me, me acuerdo que mis colaboradores venían, hoy el mundo dice, hoy es que el mundo abre con no sé qué. Y yo se me decía, bueno, de acuerdo, muy bien. Felipe González ha comido un niño crudo, dice el mundo. Me trae los huesitos, yo ahorro el telediario con eso. Pero si no, yo las pruebas. Y claro, hubo un momento en el que era una cosa realmente escandalosa y anómala, imagínate, que cuando se acusaba a una persona, yo me empeñaba en abrir el telediario con esa acusación durísima. Me acuerdo de una historia de Narcis Serra y unas historias muy complicadas, unos papeles secretos que había de la CIA, del CESID. Y yo dije, bueno, pues muy bien, de acuerdo, lo, lo contamos, pero. Hagamos eh, que el señor Serra diga algo de lo que tengo que decir. Ah, es que esto no es objetivo. ¿Cómo es esto? O sea, yo el derecho de la presunción de inocencia se lo concedo a todo el mundo, del PP, del PSOE, de lo que sea. Entonces, es que en ese momento había una oleada en la época en la que yo estaba, hemos dicho del 90 al 96, los años de plomo del felipismo, de la corrupción, el GAL, todas estas cosas, que lo que había que era, yo en conciencia entendí que lo, lo que había que hacer era frenar esa oleada de legitimación de la calumnia en muchos casos, simplemente porque no nos dijéramos que era la Telesoe. Y yo tengo que decir que ahí están los vídeos, íbamos de corrupción hasta el minuto 20 y mucho hasta el 25. ¿Eh? Y yo incluso dije: Bueno, vamos a tener que poner un set fijo en la Audiencia Nacional para ir todos los días con la cámara para arriba y para abajo, porque aquello era un espectáculo penoso, como desfilaban por allí cantidad de colaboradores del gobierno socialista perseguidos por los tribunales por sus fechorías. Yo, que en ese sentido no, no tuve ningún problema, aunque me doliera personalmente, en hacerlo. Entonces, lo que yo no iba a hacer era, ahora encima, cubrir eso añadiendo el más. Pedro J nunca fue para mí el referente de la credibilidad. Y además cuando yo salí de la tele él me ofreció el mío al mundo, me ofreció lo que yo quisiera y le dije que no. Y todavía no lo entendía <laughs> No iba a ir a usted el mundo. Evidentemente no era, quizá no era su lugar. De todas maneras, vamos a ver. Aquí esta señora cap de informativos. Haréle ahora una pregunta clave, una pregunta clave. Usted era jefa de informativos. ¿Qué criaturas tenía presentando los telediarios en su época? Recuerda. Pues estaba alguna? Pedro Piqueras. Estaba Jesús Eremida. No recuerdo más así. ¿Todavía estaba Pellicer? No. Estaba Pellicer, Pellicer también, el telediario de la segunda edición. Y estuvo también Fernando Delgado, que además hizo un Fernando Delgado. telediario. Era Con un telediario, todos los respetos digo, a confirmo. todos estos, queridos compañeros, todos mandados. Usted no hubiera soportado un telediario de autor como el que está haciendo ahora, por ejemplo, Iñaki Gavilonda. Porque entonces usted no hubiera pintado nada como jefa ah, de sin informativos. Duda, sin duda. Uh -huh. pues, Para la jefa como. de informativos es cómodo tener una galería, una escuadra de criaturas que de, no hagan. ¿Qué opina usted del telediario de autor? Pues no, yo tuve telediarios de autor con el caso concreto de Fernando Delgado, que lo hacía los fines de semana lo hacía espléndidamente. Pero Fernando, que es un gran profesional, era una persona con muchísimo sentido común y con mucha madurez y entendió algo que a lo mejor otras personas, por ejemplo, un profesional que lo quiero muchísimo por muchas razones personales, que además le debo mucho profesionalmente, que fue mi primer jefe cuando yo empecé en, el, en aquel viejo periódico Informaciones, Informaciones, con el cual yo hice sucesos por la noche, que es una experiencia verdaderamente curiosa, pero trascendental para mí, que es un gran profesional, que es Jesús Hermida. Jesús Hermida también quería hacer un telediario de autor por la noche. Pero blando. Pero blando. No, no, él quería hacer su telediario. Le, yo intenté... En, Hacerle entender, creo que con poca fortuna, ¿eh? que la directora de informativos era yo. Que yo no podía ser directora de informativos en el 1, en el 2, y de repente el tres yo, misil, me iba a mi casa a cenar tranquila. No. O sea, la dirección de informativos era una, y los programas informativos tenían que tener una columna vertebral y un control. Digo la palabra control sin avergonzarme ni complejarme para que yo tuviera la sensación de que eso, de que dirigía algo. Igual que un director de un periódico no puede venir un rato el jefe y decir, oye, mira, estas páginas es para mí, tú no te metas, no. no. Y eso fue mal comprendido, eran épocas muy duras, yo me acuerdo incluso con Jesús Hermida, que le monté un numerito, porque no, yo no quería hablar, con, abrir el telediario con una historia de Venegas, que si había dicho que Dios estaba de mal humor, refiriéndose a Felipe, unas grabaciones eh, de la cinta magnetofónica, que era una chorrada, aquello Dios, cómo está Dios, hablaba de Felipe González en esos términos. Y no aquella época tiro, se quería época abrir que... el telediario con eso, y cuando estaban cayendo bombas en todo el mundo. ¿no? Entonces, eso de alguna manera era la prueba del 9 de si yo era creíble, si yo era honesta o si qué. Y a mí, eso la verdad es que, como nunca me afligió, pues yo hacía lo que honradamente quería, o sea, mandar y asumir la responsabilidad. Luego, claro, me caían todas, me caían todas las mañanas en las radios, en las teles. Mi pobre madre es lo único que lamento, me llamaba todas las mañanas y me decía: ¿Qué has hecho esta vez? En lo que dice el periódico. Dice, qué periódico pues hombre el periódico a la pc digo yo no leo eso entonces bueno lo único que, lo único que me queda de, de cierta pena no la, la, las discusiones sí. que leía yo a mi madre que es así que yo pensar que era una bruja estoy seguro pero volvamos al principio es peligroso cuando un desde mi punto de vista humilde cuando un Compañero periodista, en este caso una querida compañera periodista como usted dice, yo nunca he ocultado el sentido de mi voto. No tenemos que ocultar el sentido de nuestro voto, pero cuidado con hacer agitación y propaganda desde un cargo público. Yo nunca lo he hecho. Y te reto que me lo demuestres. Nunca. Voy yo Lo que he hecho es intentar no dejarme llevar por la mareada de la, la marea, de la intoxicación y de decir, la hostilidad beligerante, muchas veces calumniosa, simplemente por satisfacer el ansia del antifelipismo que había en aquella época. Yo mantuve, digamos, una posición, es como el chiste aquel del desviacionista y del comunista, ¿no? que es un desviacionista, pues es lo que cuando el partido cambia se queda en el mismo sitio. ¿no? Yo mantuve sí. la posición y muchos compañeros no lo hicieron porque la moda era atizar a Felipe desde por la mañana. Me parecía una cosa tan tremenda que yo no me negué a esa historia, ¿no? pero Aquesta... yo jamás hice propaganda, nunca, nunca mentí y si sí, además utilicé la televisión pública para algo que creo ahora que ahora no se hace con la intensidad que yo lo hice y mira que les tengo cariño a, a mis sucesores que son gente estupenda y gente joven, yo siempre digo que a mí no me gusta el futuro pero quizá a lo mejor porque no voy a estar en él, ¿no? Con lo cual, ah, sí, entiendo no pongamos, perfectamente. No eh, no le el pongamos tema límites. Pero yo encuentro hecho a faltar. Que la televisión pública no haga pedagogía democrática en cosas esenciales. No, están ahora, están ahora entretenidos, María Antonia, están entretenidos haciendo entrevistas a Carmencita Martínez Bordiú claro. eh, en el programa Este Infecto que están haciendo la pobre Carolina Ferre, ahí metida en el Si Yo, estu yo Estuve allí. Ya hacen verdaderas tonterías en televisión española en estos momentos. Eh, liquidaron al Loco de la Colina. Que es un hombre que podemos estar de acuerdo o no, o no de acuerdo en muchas cosas, pero que, pero que tenía una categoría como entrevistas. Y ahora han puesto a la ex-exóloga, eh, esta niña que hacía dos rombos, uh -huh. eh, hacer balas de plata, que no son balas, son supositorios, <laughs> y, y luego han puesto a la otra a entrevistar a la Bordeaux. Y el otro día hicieron un especial sobre Marbella, en donde resulta que Jesús Gil eh, salió mambo, glorificado, sí. el rey del mambo. Uh, aquesta senyora que veieu aquí uh, va passar de ser la dona de ferro de Televisió Espanyola a ser a l'actualitat una de les polemistes més tremendes, més interessants, més guerreres que tenim en els platós de televisió. Ella normalment, vostè normalment treballa en les mañanes de 4, mm. este, este especie de magazine informativo de la gran periodista progre... Concha García Campoy, que ya entre hemos sacado, aquí le tenemos mucha, mucho respeto y mucha devoción y la miramos con lupa y cuando creemos que la pifia lo decimos. Um, un instante solamente de una mañana de cuatro en donde, en donde estaba usted también con Arturo González, Ángela Valverde y Antonio San José. Por favor, María Antonia, mire. Esta mañana de 4, que es una de tantas. Andaban.

No nos hemos enterado de nada. De nada, es tremendo ¿sí? Es tremendo que no tiene solución, porque yo lo veo ahora, me avergüenzo y digo, bueno, qué cosa más inútil, qué guirigay, qué espectáculo. Sobre todo a la gente le debe irritar muchísimo cuando ponen un programa como este, a lo mejor que tienen otras miles de cosas que hacer, porque les interesa y quieren enterar. Y desde luego lo que no consiguen es enterar. Pero enterarse en el sentido incluso literal de la palabra. No se enteran porque no se oye. Pero es un feo vicio el que tenemos los tertulianos que es imposible. Cuando te metes otra vez en la trinchera, pierdes la noción del tiempo y el espacio, y lo único que quieres es saber cómo puedes aplastar, en este caso, a la pobre Ángela Balbey, que yo siempre, somos amigas y una persona, yo le tengo mucho afecto, siempre le digo que le faltan un par de herbores, que es muy de derechas, que está en su derecho de ser de derechas, y ella dice que es anarquista liberal, que es perfecta la cuartada, ¿no? Anarquista liberal, o sea, de derechas de toda la vida. Le falta un hervor. Cuando esta chica tenga 10 años más, ¿eh?, pena que yo no los tenga de menos, a lo mejor es que te tengo un poco de envidia, pues será un excelente comentarista, porque es vehemente como yo, y dice las cosas claras, dice verdaderas borradas, un productor de su, de su inmadurez, ¿no? Pero ahí, ahí he querido percibir una cosa que, que es lo que yo te comentaba antes, ¿por qué la gente se irrita cuando le dices que es de extrema derecha? Yo decía con Ángela, precisamente, no, no es ese corte, pero hace tiempo, me estás insultando, ¿no? Yo hago prosa descriptiva. Esto no es un insulto, si yo te llamara imbécil o sinvergüenza, pero decir que eres de extrema derecha, ahora claro, no mola. Mola mucho más decir que soy anarquista liberal. Usted, usted hace un planteamiento de extrema derecha, hace un seguimiento de los postulados más radicales del Partido Popular y tiene un sentimiento antisocialista, no digamos ya anticomunista, verdaderamente ridículo por exagerado, producto también de su inmadurez. Pero cuando se lo dice, se molesta mucho. A mí si me dicen que yo soy socialista o de extrema izquierda, que ya eso hacía mucho tiempo que dejé de serlo, nunca me molestaría. Podría estar Usted... o no de acuerdo, pero no, no recibirlo como un insulto. La eh... gente cuando se la califica se molesta. Sí, sobre todo si le llamas extrema de algo. Claro, Lo claro. que pasa es que aquí la palabra no me haga trampa, María Antonia, no me haga trampa. No, la no palabra haga... extrema izquierda, todavía... Para nuestras generaciones no tiene la connotación que tiene la palabra extrema derecha, con todo lo que hemos vivido. Sin duda. ¿Eh? Y sobre todo cuando venimos de una zona como fueron los 40 años de derecha carca. Mm. ¿Eh? Y tremenda, y entonces, claro, nadie quiere ser de derechas. Incluso los de derechas, lo que dice usted, lo amagan o lo intentan Lo maquillan, amagar, claro, lo maquillan. claro, evidentemente. Otra cosa es cuando la derecha se recupere y vayan, vayan, vayan a una derecha civilizada, europea, quizá Gallardón, ¿no? Yo Gallardón, no? el Partido Popular le odia tanto. Yo tengo un familiar muy próximo que es del Partido Popular, pero furibunda, y además va a los mítines con la banderita y todo, y me dice, Gallardón, ese es de los tuyos. O sea, en el Partido Popular hay una idea de que es el traidor. Y prefieren perder las elecciones que poner a Ruy Gallardón de candidato. En estas últimas elecciones, si Rajoy hubiera tenido un par de narices, se hubiera enfrentado con el coro mediático de los Santos y Pedro Jota, y se hubiera enfrentado con esa gente, y hubiera metido de número 9, que se lo había prometido Ruy Gallardón, y hubiéramos tenido a Ruy Gallardón predicando a la derecha conservadora por toda España ganando las elecciones. Claro, que las no gana. Pero han preferido perder. O sea, el odio es tal, la desconfianza, consideran que es una especie de, no sé, como de... Maria Antònia, Maria Antonia, María Antonia un de... momento, un momento. Usted ha entrevistado, que esta dona ha fet entrevistes, moltes, li ha fet, és cèlebre, una entrevista que li va fer en el Suárez, uh -huh. Temps en Redera, creo que era en Informes Semanal, sí, sí, sí. que ella havia sigut directora d'informe Semanal. Usted tenía una ternura por Suárez. Sí. Uh -huh. una especial mira, ternura le admiro mucho además todavía me cuesta mucho hablar en pasado no aunque él realmente no está, está en no la está, realidad está no fuera está, aunque está pero está en una persona, vivo ¿eh? está vivo pero yo he, com he cometido la torpeza de hablar como si estuviera en el pasado pero es que está me han explicado gente que le conoce de su familia que está en una situación que yo es estuve con él el último hace dos años en abril hace dos años que estuve con él ya en aquella época estuve un domingo entero y era curioso como de vez en cuando me miraba con un aire de no saber quién era. Pero cuando yo empezaba a hablar, por la voz me reconocía. Y entonces volvió otra vez su proceso mental a situarse en la realidad. Pero ya ya entonces tenía momentos en los que se iba. Pero era una persona que yo he admirado mucho. Que este señor efecta entrevistas importantes, yo le voy a preguntar a María Antonia, no me diga que no ha tenido delante un político del Partido Socialista y no haya tenido usted la sensación. de que le estaba tomando el pelo. Es decir, de que la estaba mintiendo. ¿Solo miente la derecha? No, no, no. Por ejemplo, hay alguien que no es que mienta, pero tiene un discurso muy hábil para llevar las cosas a su terreno, que es Alfonso Guerra. Y yo hace unos días le he hecho una entrevista que se publicará en El País la semana que viene, donde, a pesar de todo, yo creo que también porque somos los dos viejos roqueros, pues hemos entrado en una complicidad En que por encima de, lo, de la careta que yo le digo que, que tiene, él siempre hace de Alfonso Guerra, por una vez hace de ese personaje que lleva dentro y que siempre ha intentado ocultar. ¿no? Pero yo las entrevistas las he hecho en una etapa de mi vida en la que me aburría hacer entrevistas convencionales. Siempre he intentado no hacer entrevistas sino debates. O sea, yo me peleo con el entrevistado. Me peleo de su, con sus tesis, con lo que dice, si no tiene razón o pienso que no la tiene, eh, se lo discuto y al final llegamos amigablemente a un debate en el que yo creo que al final nos enriquecemos los dos. Yo no hago entrevistas de cuestionario, yo no voy a aburrirme con un político, yo les respeto, creo que la clase política de este país está siendo injustamente tratada por los, por, por los periodistas, que siempre vamos con perdón con una flor en el culo. Los tertulianos criticamos todo lo que se mueve, disparamos contra todo lo que se mueve. ¿eh? y, y la pregunta del millón es ¿quién critica els los periodistas? ¿Quién tiene el valor ¿eh? de, de enfrentarse a un periodista, a un tertuliano? Doncs pues mire, pues claro, es que ha arribat a ser tal l'èxit d'aquesta senyora com a tertuliana, és el que diu vostè, que vostè se pelea, efectivament, que fins i tot aquí, per animar una mica aquest programa que tenim aquí, al Canal 33, que se'n diu Ágora, que té una vida doncs, lànguida, un dia vam dir, que vingui la Maria Antònia Iglesias eh, i que ens animi això. I li van posar al cap d'informatius de la COPE, oh, l'amigo Villa. Tremendo, tremendo, eh? tremendo. I li van posar al Villa, que és l'altre extrem. No, no, no eh, un respeto, un respeto. Eh. A mi no, me, no me confundas con ese fascineroso que tiene de periodista lo que yo de la garterana. O sea, nada. Es un agitador, Y además es de esas personas que te decía antes lo del cinismo, ¿no? que sentido. para ganar un debate necesita mentir. Fernando Delgado y yo nos levantamos de un debate en Canal Sur hace un año porque dijo exactamente que la cadena era la cadena de los terroristas. Y el señor Delgado le instó a que rectificara, y no solamente no lo rectificó, sino que lo, lo repitió varias veces y nos, nos levantamos. ¿eh? La directora de la Biblioteca Nacional, Fernando Delgado y yo. Porque yo creo que ya hay límites. Y yo desde entonces tomé una decisión. Como ya soy muy mayor, yo ya he decidido con quién me tomo café, quiénes son mis amigos y con quién me peleo. Y nunca volveré a sentar con ese señor ni con otro que se llama Carlos Dávila. Que además de ser de derechas, que eso da. Ah, igual, Carlos Dávila es tremendo. Es mala gente. Ese tenía una, un, es una persona un programa racista, xenófoba española. e impresentable. Tenía un y programa yo, en televisión no, española no, a la época de Aznar. Sí, sí, sí de entrevistas. Sí, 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 a cuarto grado, tercer grado, no sé sí, qué. Sí, sí. ¿no? Aquí bueno, lo yo con ese sacado. tipo de personajes nunca más me sentaré. Pero no porque sean de derecha, sino porque son mala gente. Mala gente ¿Heu vist com m'ha marcat la María Antonia? Quan li he dit estar en l'altre extrem, m'ha dit, cuidado, yo no estoy en no, ningún no, extrem de nada, este señor. No, una profesional que m'he he ganado la vida con mi, mi trabajo, que he intentado ser cuánime, que respeto a toda la clase política, que nunca hago trampas i que, bueno, detrás de mi, de mi ideología puede haber errores, pero no hay situaciones de, de, de falta de honradez es que el señor Dávila es un señor profundamente racista aquí estaba usted a los usted... moros les llaman moritos o sea yo con esa gente no hablo sí sí caen en unos errores realmente y no tremendos. quiero no quiero que no, no me quiero sentir ofendida pero en fin... compararme con esa gente. ¿no? no, no, no la comparo. Solamente decía que usted, a usted fue requerida en en TV3, en el canal 33 sí, de TV3 sí. de la Televisión Nacional hora, de Catalunya, sí. estuvo requerida para animar, eh, como aquel que importa, eh, a una estrella para que le anime el cotarro y le pusieron enfrente a Villa. Endavant, aquella sessió d'Àgora un instant. aquí la información y e opinión de algunos en es de la que hay actualmente entre Cataluña y la resta de estat? La cadena cop en este caso está jugando con cosas que son las cosas de comer, que es la política de Estado. Es señalar como terrorista a todo el que no eh, eh, convulga con sus ideas, es jugar con la demagogia del patriotismo. Me admira que tenga capacidad de juzgar las conciencias ajenas, yo no juzgo no, las conciencias de nadie. Juzgo las actuaciones. Ya sé, no, sé no, que cuando uno está tantos años en Televisión Española de comisaria política uno no deja... No me ofides, favor, eh, entonces, déjeme, por lado, déjeme hablar, por favor, solo le pido eso. Señora, no, es que no voy a entrar con, con Perdona, esa manipulación, con muchísimo. esa manipulación, vas al poder y a Felipe González. Con esa manipulación, como usted estuvo en la época de yo Felipe González, de con la guerra sucia de los galos. Con la guerra sucia de los galos. De la muerte de Manolete también fui la culpable. Comisaria política, la llama. Y a mí me han llamado de casi todo. Mira, tengo una anécdota que la cuento mucho últimamente porque además somos amigos y hemos, me ha presentado el libro de entrevistas en Madrid, que es Luis del Olmo. Cuando yo estaba en la dirección de informativos era la bruja Pirulí. Y un día en la tertulia, estaba Pilar Cernuda y alguna persona más, que la pobre intentaba defenderme. Pero Luis, que en aquella época pues no me conocía, me conocía antes por mis obras, como decía aquel, ¿no? ¡Esa es una rata sectaria del guerrismo! Y yo, me pasaron la cinta y me quedé. Y entonces un, un amigo, entre comillas, que se equivocó, Juan Alberto Bellón, me dijo, te tienes que querellar, no sé qué. Y al final dije, bueno, pues la verdad es que por lo que cobro, que eran 500.000 pesetas de aquellas, hombre, lo de sectaria, bueno, lo de guerrista, no, porque yo siempre he sido felipista. Eso ya me parecía, me dolía un poco, ¿no? Pero, hombre, lo de rata, ya me parecía demasiado. <laughs> dije, hombre, por 500.000 pesetas, rata no. Total, que cometí la estupidez de querellarme. Al cabo del año, una jueza, Me quitó la razón, le dio la razón a Luis del Olmo y dijo en la sentencia que yo era una mujer pública y que tenía que estar sujeta a la crítica. Esto de la mujer pública no sé muy bien en qué sentido lo decía. Al final tuve que pagar las costas y fui rata sectaria del guerrismo, pero no porque lo dijera Luis del Olmo, sino por una decisión de un juez. Con lo cual, pues bueno, mi amigo Luis del Olmo, que tenemos muy buena amistad, me podía llamar todos los días para desayunar rata sectaria del guerrismo por decisión de un juez. Entonces, claro, también se producen unos mecanismos de indefensión. Verdaderamente tremendos. ¿no? Pero yo sí. lo llevaba muy insisto, que yo lo pasé muy bien y no sufrí nada. Um, ¿Usted cree que la gente, cuando ve estos debates, ese trozo que le hemos puesto mm. de las mañanas de cuatro, en el que no te enterabas de nada, o ese momento que ha tenido usted con Villa, en donde él, cuidado, aquí hay una lectura también televisiva, él hay un momento que parece que la puede porque grita más y habla más rápido. Claro, sí. la televisión tiene este tipo de perversión. Sí, sí. ¿Quién gana un debate? ¿El que habla más y grita más? Yo creo que al que se le entiende mejor. Y sobre todo el que es capaz de hacer un, un discurso coherente que va al fondo del tema. no Yo creo que al final las anécdotas son anécdotas y el que sabe hacer un discurso de las categorías es el que gana. Lo que pasa es que, claro, yo recuerdo, ahora por el sonido, tienes razón, porque él decía muchas veces... comisaria política, el GAL, Felipe sí. González. La apabulla la ¿no? hablando. Entonces, bueno, pues como era un cliché que me habían colgado, él, él considera que, que ha ganado. Pero yo recuerdo perfectamente aquel debate y la verdad es que se fue, pues, que fue, se fue calentito. <laughs> se fue calentito. A ver, una persona especialista en calentar debates. No voy a decirle que está a su otro extremo para que no me castigue pero desde luego no está en su bando. Tremenda Isabel San Sebastián, mm -hmm. que ya no aparece a los 49 segundos, 59 segundos, perdón, 59 segundos, casi un minuto, porque se tuvo un rifirrafe. Con un querido compañero también de allí, y se levantó y se marchó. Bien, un instante de enfrentamiento con un buen amigo de esta casa, Enrique Sopena, entre ellos dos. Andaban. El gobierno mintió cuando dijo primero la paz y luego la política. Ha mentido y ha sido desleal sin parar. Yo no miento. Aquí para mentiras, las de una tertuliana que tú conoces muy bien que dijo que Faes financiaba a ciudadanos para Cataluña y todavía está por demostrarlo. No creí nunca que llegaras a este tipo de vileza personal y aquí la única que miente eres tú. Hablando de Falsaria Hablando de Falsaria Tú hasta hace cuatro días defendías lo contrario de lo que defiendes ahora Perdonad, no Isabel si Pero llamar. si sabes por muy favor, bien lo que defendías no. y cómo cambiaste la de la guayca, chaqueta, hombre Isabel, Que tú cambiaste pues, la José José chaqueta la Isabel oye, y José Mari, el debate es el chat Isabel, escúchame No admito que nadie me diga que he engordado a No lo admito Desde entonces no ha vuelto. Se enfrentó a Calleja, José María Calleja, creo que se llama José María, sí. sí. Y no ha vuelto Isabel San Sebastián. ¿Qué le produce ver, ver esto? Bueno, tengo que decir, para ser objetiva, que las hay peores. Que parezca mentira, Isabel San Sebastián, que es muy bruta, muy empecinada, no es mala gente, es una persona que mantiene una posición siempre la misma, bastante incómoda de mantener y es muy radical en sus posiciones. Pero hay otras personas que además no son buenas profesionales y no son solventes, como es el caso de Isabel Durán. Es decir, que en Madrid hay, hay mucho género periodístico que a lo mejor en Cataluña no se conoce. Yo creo que ella es una persona muy intolerante y sobre todo ella ha mantenido una posición dentro del tema del País Vasco, que es un tema muy complicado y muy doloroso, muy radical, donde todo el que no se alinea con su posición es un terrorista. Y José María Calleja, que es verdad que está en una posición mucho más centrada que hace unos años, no puede soportar, y yo lo entiendo y lo apoyo, y bueno, toda mi solidaridad, cuando esta señora le acusa, nada menos que en un contexto de la posición respecto del terrorismo, de haberse cambiado de chaqueta. Es que al final está sugiriendo que el señor Calleja está próximo a los terroristas, y eso es intolerable. Sí, o sea, que eso se juega es con la palabra ¿Y eso, terrorismo con una facilidad. Claro, claro. Facilidad claro. Y además, y una hay frivolidad. una posición que ella está muy alineada con, con este penoso personaje al que yo mmm, detesto, que es el señor Alcaraz, es el presidente todavía de la Sonde de Víctimas del Terrorismo. Se alinea con él, le defiende a ultranza, y yo siempre he dicho que esa posición es terrible, porque este señor lo que hace es utilizar la sangre de las víctimas para su plataforma política. Isabel, yo no sé si no es consciente de esa situación, pero le han hecho homenajes. Ella está ahí de presentadora de la fiesta, porque al final, eso, al final, aunque sea terrible, se convierte en fiestas sí. políticas, ¿no? María aunque Antonio, estén las víctimas por el medio. María Antonia, permítame de todas maneras. Eh, usted sabe mucho, sabe mucho de política, ha, vivicho, ha vivido muchos momentos, ha tenido el mundo en sus manos desde una redacción de, una, de la gran televisión pública de España. Pero la inmensa mayoría que somos bastante ignorantes y que vemos la tele y quedamos enganchados como, como moscas a la pantalla. Cuando vemos a Isabel San Sebastián, ¿sabe a veces a Isabel San Sebastián? O cuando la vemos a usted decimos, mira, la Isabel San Sebastián es a la derecha lo que María Antonia Iglesias es a la izquierda. ¿Eso la molesta? No, en absoluto. En absoluto porque yo creo que Isabel, que digo, mantiene una posición realmente empecinada. y ¿eh? un poco razonable en el tema del terrorismo, es muy radical, yo creo que no, no acaba de, de, de madurar en ese, en ese tema, es una persona honesta y que defiende su posición. Y yo creo que a mí me pasa lo mismo, aunque soy muy modesta a decirlo, defiendo mi posición, porque creo que es la mía, que es correcta, que defiende mi forma de pensar. Entonces yo la gente que es coherente la respeto. Yo lo que desprecio es el oportunismo. La cantidad de gente que se desmarcó... del socialismo porque venía a y había que cambiar rápidamente de posición para legitimarse en, en el poder que venía. O la gente, digamos, conocemos del PP bien que se aflige. Taz, taz, sí, sí, conocemos aquí en Cataluña. Aquí en Cataluña había, hay libros que hablan de que había personajes que en el armario eh, guardaban uniformes de diferentes ejércitos. Sí, claro. Porque no se sabía exactamente qué ejército sí, sí, era el ganador claro, o iba claro. a ser el ganador, ¿no? Conocemos esta historia también en Cataluña. Eso sucedió mucho en el 93 cuando según todos los pronósticos Felipe González iba a perder las elecciones. Y yo tuve ocasión de ver gentes muy próximas, cuyos nombres no voy a decir jamás, que se cambiaron de caballo porque pensaban que Felipe perdía. Y luego cuando vieron que eso no se hacía, pues algunos ya no tuvieron tiempo de cambiar de caballo otra vez. El problema de los partidos María Antonia es que cuando no están en el poder tienen más indios que caballos, no tienen caballos para montar. Claro, claro. Eso es tremendo. Eso es tremendo. A mí siempre me ha gustado estar en el poder. Yo aparte de Mandona tengo una teoría de que esto de estar en la oposición produce mucha melancolía. Sí. Yo creo que hay que hay tener... mucho. Hay que gobernar, hay que mandar, hay que tener el boletín oficial del Estado, si no me lo que le pasa por el Rajoy. Otra vez cuatro años con Zapatero en la tribuna. Es decir, que eso tiene que ser un suplicio. Que es un horroroso, su lugar. tiene que ser horroroso. Y ya, lo de menos no tener caballo, lo de más no tener horizonte. ¿Cómo va a tener el pobre valor de repetir las mismas tonterías con perdón durante otros cuatro años? No, ya no puedo. yo... Ya, todo aquello de se rompe España por culpa del tripartito... No, ahora ya se deshilacha, ojo, ya hay que matizar, ¿Ahora ya se no se rompe, ya ah, se deshilacha. Ah, por cierto, que, estamos aquí, tengo que decir que en los foros de Madrid, en estas tertulias, en los hooligans de la derecha ya están acuñándose en una estrategia. Como España no se ha roto, ni Zapatero le ha vendido a ETA Navarra, ni nada de estas cosas. Primero, España se deshilacha, con lo cual es más difícil de demostrar, y luego el castellano desaparece. Y ya vienen los perversos catalanes... a machacar el castellano y aquí no hay, quien pueda hablar en castellano. Bueno, y la prueba es esta ridícula. entrevista que tenemos claro, en perfecto catalán, como puedes ver. Evidentemente. ¿no? Evidentemente. No, pero además yo, que si tú me hablas en catalán, yo haré el esfuerzo de entenderlo. Ve, ni art ni, ara ni me me encanta, una... la pena es una... que no lo sé. Art per la una mica en català, Maria Antònia. Bé. aquí Muy tenim bé. Bé. un crític de televisió que és en realitat, és en realitat el que, el, el que ens il·lumina. El gran crítico de televisión que sale del mundo de la ornitología es un pájaro, es un canario flauta. Se llama Papito. Es el que nos ilumina, el que ve todos los días, al que ve cada día a la tele hasta allá de la gavia mirante un petit vídeo que va pujant, pic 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 pic. Papito ha iniciado un viaje hacia las estrellas de la televisión a ver cómo viven. Aquí esta semana Beure Albuena Fuente. ¿Cómo vive el gran Buenafuente? ¡Andaban, papito! Papa Ratzinger Z terminó su visita a... Ai, Pepito, quan em veig el meu programa, me'n recordo dels meus anys de col·legi. tots vosaltres al xou de l'Andreuet. Bona nit. Vinc nerviós, vinc nerviós. Perquè avui la professora... Una fuente! ¡Una fuente! Calla ja, i passa l'entrevista. Avui tenim la sort de comptar amb la presència del gran científic Albert Einstein. Bona tarda, senyor Einstein. Bona tarda. La pregunta és obligada. Vostè... es pentina? <coughs> វាជា Hans al Papito, nos viene a decir, le viene a decir a Buena Fuente, Buena Fuente no has crecido. Lo que hacías de pequeño en Reus, en La Salle, ¿eh? lo vienes haciendo. Es verdad, el género de la entrevista se ha infantilizado o bien ha desaparecido, prácticamente. Sí, porque... De es, la tele, me Es un género difícil, donde eh, es muy complicado hacerle decir a la gente cosas que no sean lugares comunes. Pero yo creo que el, el defecto en origen la tiene el periodista, y ha dicho que yo no soy nada corporativa. La gente que hace entrevistas generalmente no escucha. Eh, lo que tienen es ya un titular en la cabeza para llevarlo a la redacción. Y entonces, cuando se te va de las manos el personaje y no te está dando el resultado que prevés, pues la gente se encabrona. Sí, pero me refiero no a las escuchan. entrevistas de la tele, María Antonia. ¿Cuánto hemos visto esos sabios de la tele que tú te habrás encontrado en televisión española? Porque tampoco hace tantos años que estabas allí de jefa. Esos que dicen que no se soporta. Más de dos minutos, dos personas hablando. Eso y no tiene que entrar alguien en el plato a hacer el burro. Eso no es cierto. Depende del personaje, depende mucho del periodista y depende de los temas que se vayan a sacar. Yo creo que la gente no es tan bruta. Yo siempre digo una cosa que me parece que es muy reveladora. Ahora cuando el tema de los prime time, que ya el prime time hay un tercero, cuarto prime time hasta la hasta las 3 de la mañana, Sí, hasta time. que empiezan estos de todos las... prime time. Bueno, pues Yo recuerdo que hubo un personaje en televisión que a mí me enseñó mucho. Nos llevamos al principio a matar. Éramos dos mujeres, rivalizábamos en muchas cosas. Yo creo que entre otras en la, en la amistad con Felipe González, que fue Pilar Miró. Y sin embargo, yo cuando la conocí, cogí mucho cariño, era una persona muy inteligente, pero también tuvo un gesto de coraje. Que además le dieron la razón. Hacía en los programas de prime time verdaderas maravillas de teatro clásico. De la regenta, cantidad de cosas de la literatura española, y tenía unas audiencias millonarias. ¿Eh? Y competía con el fútbol y ganaba. Entonces, la pregunta del millón, ¿qué pasa? ¿Que la audiencia se ha idiotizado? ¿O es que las televisiones no saben ofrecer calidad? No, la televisión Entonces, pública claro. ha perdido el norte. Claro. Y se acerca el, norte, el sur, a la privada el este y el, y el oeste. oeste. <laughs> María Antonia, muchas gracias por haber estado aquí. Creo que ha sido una aportación importante. que ha estado aquí? Al humil Telemonegal. Una persona de la categoria de la Maria Antònia Iglesias, tremenda, guerrera, verdadera dinamita, verdader torment per la dreta i pel Partit Popular. Alguns la consideren, ja ho he sentit, tremendament sectària. Ella contesta dient, soy honrada, digo lo que voto, pero soy honrada, no hago trampas. Important aquest discurs, a mi me l'heu sentit alguna, alguna vegada, no fer trampes, ni permetre que la tele ens faci trampes. Gràcies, Maria Antònia. Gràcies per estar aquí esta nit. Esta estar encantada i gràcies per tu professionalitat. Amics meus, ja ho sabeu, el proper dimarts, crítica de tele des de la tele, telemonegal arroba barcelonatv.cat, si voleu alguna comunicació, telèfon 93310 7460. I abans de despedir, un instant. Avui hem sapigut que el nostre estimat Pepe Rubianes té un problema sembla ser que una mica greu, de salut. Ha hagut de suspendre totes les seves actuacions. Des d'aquí, la meva abraçada més forta. I recordar-li, Pepe, si ens estàs veient, els fatges no van poder contra tu, tampoc podrà contra tu el càncer. Una abraçada. Fins dimarts que ve! que d'allà de dalt... Eh. Sense dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ha ofert aquest espai.